Non nelitum Karbi Anglong Live pen neli Bikrom Teron lapen neli along cameraman nangcherapdun Samson Ingti. Non nelitum Karbi Anglong Live pen isi abirta pachethak ponji mate nelitum non kevang abangke cameraman pon vang na. Oh. La neli aphi ke laso room abangke, laso room kili abangke, lake dining room aroi lo. Lapen ke laso dining room aroi aningkanvang alang kethe ajoksi lapuson longle laso tovar, laso tovar ke non la neli aphi labangso school dolo. Laso school dolo. Laso school ke Murphuloni ME School lo di. Kalang lo bo? Tokolangso ME School lo. Pulote ladak ke adu ahoi lo, la neli aphi hau ladak abangke forest sub beat, Murphuloni forest sub beat office dolo, lapen ladak pe parlote ilitum Golaghat district lo. Pulote non nelitum kedo ke Golaghat district lapen Karbi Anglong district adu ahoi alongsi dolo, lapu abangke Golaghat district lo. Lapu abang Golaghat district lo. Lapen la neli kedo abangke lake Karbi Anglong district lo. Lasi ladak akesung aputhak abangke lalo aningkanvang jongsi longle ingrai bom, longle ingrai bom pulote labangso school ta kedamjuiji, labangso Tokolangso ME School sitame kedamjuiji angring dolo, athema lapu tovar ta nonke ave bomlo, athema labang laso longle ta lapu ke bang ahemphu dorep, lake non tovar ta pek un-elo, aphrang atovar ke lahelo. Sitame la to langroi nangpet bom masi atovar abangke lapu-an pon nangkoklo. Lapen ke neli ko adim nangpaklang pon ingtung, kosonsi kangrai ma angton pen. Dak ke ilitum arum sunik na. Arum sunik na. Puang wai na. Arum sunik na. Cameraman vang nangji ma. Dah, paphrang na. Nangli chingkoi bu bu lake. Cameraman, chingkoi bu. An isi bu sa. Ha. Chok nangli. Nangli na. Nang hirunji ma, ha? Asoi dei ma nangli? Ha? Nangli abangsi. Oi. Ha, tadi? Oh, la. Main na cameraman. Dah. Main na cameraman. Jo la abangke dining room aroi lo. Main na. King-op chiplok pon joksi me bo. Ini semua sa. Oh, chok, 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 thangthe. Main na cameraman. Sangti Mili ajo lo jo. Main na. Chiri na dei. Chiri na. Oh. Chok, vangpik jo na. Vangpik jo na dei. Jo lasonsi la ari loik ta. Lasonsi aningkanvang ta lang kethe lo pulote, athema ladak ke aphrang pen ta boulder pitching ave lapen retaining wall ave ajoksi aningkanvangsi lapusonsi lang thelo pulote aphrang atovar ke lahelo pusi dak arong arat atum nangchethanlo. Hala neli aphi abangke, labangke sweep gate. Lapu abangke Golaghat district lo. La Golaghat district asor si ladak sweep gate isi nangselamji pu isi project denglo. Penang an aningkan dolo. Non ove mi atum chinidet tahai. Penang aningkan dolo. Lapen ladak Murphuloni, ladak bangso havar, rongphli ne do. Lapen dak ke labangso a-dining room aroi si hatpon put lasonsi ilitum lahelo aroi ke. Lapu langtha jo. Kosonsi aningkanvang kanglem langtha, phere meme anpin lo. Lake Golaghat lapen Karbi Anglong adu ahoi lo, lake nelitum ke la, lake Karbi Anglong alongle lo, lapen la hapu abangke Golaghat district lo. Pu vang tha nangli. Ha. Pu vang non nangli. Lamthe si nangthan un na. Jo lasonsi aningkanvang si kanglem lo. Oh, pu vang non Terang sir. La camera lang cham labi puan vang tha nangli. Oh. Nanglitum akesung alam nangchethan un. Itum kesung ke lalo sir, je an aningkan ke-ong, ningkan phlikep soselo nelitum Tokolangso arong keseng arta hedi. Lapen pini arni anta laso langroi nelitum arong ke, Tokolangso arong ke langroi Doigrung aroi do. Laso Doigrung aroi alangroi laso thepai kanglem ahomoisa abang aningkanvang ta nelitum la barikha apor lo pulote langthe lo pulote hedi laso problem abang pen nelitum jokji det. Lapen aphrang ke tovar la-an ho kacheleng atovar la main link road lo la, lapu laso atovar non la aningkanvang abarikha lang kethe si ingnam bom, ingnam bom, ingnam bom lo non abangke hala ME school, LP school, haladak Tokolangso ME school, LP school, haladak an kelepo non nanglitum ta theklonglo. Asap o ladak pen 100 plus bak a-meter bak si dopo, school ahem kelepo. Lasi laso ahomoisa pen, laso athepai kanglem ahomoisa pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir along nelitum non prapjin pen chingki chethan damji pu kamatha do, kachesik do. Lasi laso dam pen chingki chethan damlo pulote laso ahomoisa solve ji pu ining kachethe ta do, sir. Lalo la de, dak arong amekar alangli Terang sir sami nangthan dunlo. Nelitum Karbi Anglong Live pen puja imeng lalo. Ladak ahavar ke jasemet la boulder pitching pipon chot abang chokche athema ningkanvang si lang kethe, lang pen kachelem nangji pulote ladak ke hala alanglitum la Golaghat district pen nangkeklem pon la sweep gate along la retaining wall, bhari bhari retaining wall si ladak konat masi lang nangketong ma. Labangso corner along si la retaining wall abang isi hini kethom abang ke dak ke bipon nangji. Athema ladak jongsi prapjin pen retaining wall ave pulote, tovar jongsi ave pulote ladak ke isi main link road lo Karbi Anglong pen Golaghat district adu ahoi ke. Jasemet ladak Tokolangso sub beat forest kedo adim along pen ke ladak jasemet Murpholoni lo, lapen ladak abang ke Tokolangso ME school, labangso adim abang ke jongsi selam dunde, prapjin pen selam dunde pulote laso ME school sitame kedamji angring do. Lapen ke labangso sweep gate alam aputhak sabo nangthan un-ik tha. Laso sluice gate aputhak alam neli ta exact aningkan ke ining ke ave sitame neli aphrang akesar atum along pen karjulong abang jitu Sibsagar a-district ahut, Golaghat a-district along dundelang, Sibsagar a-district ahut, halaso ahut pensi laso a-project ke nangkedo pusi neli arjudun longlo he. Halaso pen aphi ako angbong isi la ta nangklem thulo latum. Laso apisot pen abang ke laso a-project gote abang ke akimi ke nangklem thuthe latum ta. Ta aphrang la nangklemlo, lalo. Oh, alangli nangthan dunlo laso alam sitame nelitum state government pensi non ke la flood control anatthu department kalite la MP scheme pen national labangso disaster management pen kaduk ko pire thedung a-project pensi laso ahormu abang ke selam pon asonte meparji athema dak ke boulder pitching chot pulote lake pon vang, pon vangpo. Athema nanglitum nanglang tame non nelitum cameraman paklangpo. A-view lang tha. Lapusonsi kangrai loklo aningkanvang si. Alang harnu o ma dak? Harnu o di. Oh. Alang ta ingsampik jo. Lapen ke ladak abang ke lason arlong side lo. Son arlong aphan kopi tong pu pune. Koson honi sir, border lo bon la. Oh, border so je. Border so. Oh, labang ke, laso asangti arlong lasonsi mane dak ke lason side jo, lapu phurvak te ilitum la phurui athe arong ason la, arong jongsi phurvak te arlo aphurui athe do pu asonsi jo lason side jo, cameraman. Ingrai joi bichar. Ingrai laso, laso pusi laso longle ke ingrai joi kelo, lang ke phurlo pute lang lut lut let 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 pon ke laso apot san jok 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 pon ke lasonsi bang. Jo, klo vang vang det titi lo, lalo isi bang ke kangrai ke joi ke ke lalo. Athema ladak ke inghan ke-er ta ho, pini inglong alongle ason ke kalidet po. Lasi lahelo neli a view nanglitum langtha Karbi Anglong Live kelang arat aphan nelitum paklang pon kangtung lalo. Lasi, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council non kedobom sorkar aphan nelitum Karbi Anglong Live pen choningri bang lalo. Karbi Anglong border adu ahoi kedo a-Karbi arat atum aphan kanghon kangjinso pen prapjin pen labangso tovar abang kacherai komdunji aphan, tongsekot MP scheme kalite, Flood Control Department pen sitame Water Resource Department pen sitame retaining wall isi banghini non ma prapjin pen selam pon asonte meparji pusi nelitum, Karbi Anglong Live pen si choningrilo non pen non ME school aputhak sitame hadak head sir atum do. Alanglitum pen ta lamthe isi ilitum pen pon na. Tangte a view nangli paklangtha cameraman. Non nelitum karjap abang ke. Pu labang ke Tokolangso sub beat lo, forest lo. Murphloni. Murphloni sub beat lo. Lapen laso office parlo pulote hapu ke Golaghat district lo. Pen la Golaghat district adu ahoi alongsi lapu abang Karbi Anglong lo. Pamo neli aroi sitame nangpaklanglo. Aroi labangso aningkanvang ketong ajoksi labangso ME school, Rangsina ME school, Tokolangso Rangsina ME school sitame, mo pijo pijo pen laso tovar jongsi avedet pote laso school la boundary, ta kedamji angring thepiklo. Athema non ningkan isi hini lo pote laso tovar jongsi damphlinlo pulote, laso alang jongsi nangtongphlinlo pulote, laso tovar je neli cameraman aphan paklang pon ingtung. Laso tovar, laso tovar anchotlo laso, ME school kerai ta, lapen lapu-an ke aroi lo. Pote laso ME school, sitame, penang an katura khedung ason lo, athema boundary wall ave, pen ingnar abat, ingnar a corridor lake, elephant corridor lapen kevang batai tin ta ladak, sang pini bikok amatsi ke ingnar la store room ke ketong batai dolo, nelitum Karbi Anglong Live pen sitame news penang an pangdaklo. Lasi angton pen alam sitame dak ME school kesung keboi alam sitame nelitum chingki than pado pon nang. আঠবাৰ ভাঙিলে, eight times. Eight times, no? Eight times. Oh, lahai mu, nangtum arju de mo. এইটো আপোনাৰ লিলিত ব্লক পৰে ন? হয়। হয়। Established in 1979, এইখন, টকো আদং LP school. এইখন টকো আদং 1979ত establish হৈছে, code number হৈছে 18190603001। Village হৈছে Tokolangso, PO Chokihola, 782480। Right to Education Limited Block Karbi Anglong ফালৰ পৰা এইখন স্কুলটো establish হৈছে। 1979 বুলি ক'লে, nearly 47 years হ'ব নেকি? 50 বছৰ হ'ব। কিন্তু interesting কথা হৈছে, আমাৰ store room, স্কুলৰ যিটো store room, mid day মিলৰ কাৰণে যিটো store room, হা, এইখন store roomটো প্ৰত্যেকবাৰ হাতী যদি আহে, ভাঙি থৈ যায়। Lalu, ingnar ketong jo. Ingnar ketong, adu lang kangtang di. An kesung atum lo sir. Oh. Jo, oi, ba, cameraman. Wala litung ke hana kesung atum lo jo. La ingnar ketong ke, posi dai bang sang si sa bihai jo. Ani nangli men keson da? Neli men Rupa Hansepi. Oh, men to singkan si nangli. Ba do ba. Neli men. Oh. Di pune the neli ani ding olo. Ani ding olo di. Ingnar bang te tong kini ti mana? Kalang tong kini ti. Ingnar bang te di. Kalang. Oh. Keplang lo batai dopiklo. Oh, la. Ante kopi puji nanglitum school ta langroi ta nangpet bomlo, ingna nangtong bomlo, pulote kopilo puji? Sorkar. Sorkar aphan chot nelitum ke la. Langroi. Langroi aphan ta la nangteng pidun sonte pulo. Nangteng. La school hem ta lahai ingrak en mati. Oh. Lahai na, mana kite puja ba. Oh, la, la, la. Alang di sana nangthan lo. Pu nangli men asong ni? Nangli men Sangmi Bey. Oh. Non abang ke aningkanvang si nanglitum laso Tokolangso laso tovar abang ke. Anke aningkanvang si la langroi langjeng si pon la titilo. Anke ingna la nangtong bomlo. Pulote kopilo sorkar aphan puji. Anke nanglitum ke adu ahoi border lo di. Golaghat district pen Karbi Anglong. Kopilo puji? Sorkar aphan choningri je alam ke bang lo puji. Na ne pi anu le apa? Ada di. Nang to mok si batai nang kep lo. Oh. La-anlo lasi. Na sorkar atum nangrap le puli le he. Pe nangrap le he. Labangso school, Toko Adong LP School abang ke 1979 aningkan si establish lo. Labang ke Nilip block ahin pen lo. Si ladak laso ahem abang ke kekim kerang abang ke me-ulo. Concrete wall lo. Lapen ke lahai ingchin pensi, la theklonglo bo la ingchin pensi la ating sami dipolo ingchin pen saidelo thengpi thengphang masi an-elo. Di, lalo. Atras mokha ta ingchin saidelo bang na. Sitame jo ingnar ketong ajur ke kangtang jo. Ingnar tong phlin batai nerkep lo thong ingnar ketong loksi. Lalo, alam abang ke ingnar ketong-i longpo abang ke, Education Department ahin pen labangso boundary wall abang kavedet ajoine. Boundary wall jongsi do, gate jongsi do pote ingnar abang ke menmen vangvedet tahai. Sitame ingnar api aphan ke ilitum ke anuttin ta khang un-edetji apot labang ke kalang lo. Sitame un-an ke boundary wall do asonte pu ajat si dak pradhan hikok abang nangthanlo, sem dak vangtha. Dak ke mid day meal han nanglitum, kopi han lo ni nanglitum? Alu han, jo bhaji bonai chom ipo. Bhaji di? Ha. Oh, mentu ningkan mesi nangli dak boreng ahoi choklem? Neli chipu thekthedetlo seta neli arni ding ik-ulo keklemdun ik. Non abang ke Tokolangso laso ahoi nanglitum ke Karbi Anglong pen Golaghat district adu ahoi si dolo pulote laso arong ta nanglitum tovar abang katora the piklo athema aningkanvang si langroi la dike room alangroi laso alangroi alang thelo pulote inghan longle roi ponlap titi anke tovar ta ave bomlo pulote anke jongsi tovar avelo pulote laso ME school ta katora thepo athema puke kaprek atum ta longle nangpekji atum kalilo athema ahemphu dorep. Pulote nangli ahin pen pilo puji? Kelanglo lata. Anke sorkar aphan pilo puji? Sorkar aphan ke la nang heri te la nang bonai pik te pulo lon non la langroi are si la school hem ta do ikok anke la langroi pen ta anke non langroi nanglem ik bomlo anke mo la school hem nathu si alangroi kevang ik juipo. Oh. Labang kopi ahan lo nanglitum? Neli he alu ahan jo. Lagi, oh. Osomar atum aphan? Kalilo osomar aphan pik-etlo. Osomar pik-etlo. Oh, la sar inut banghini asason. Sar atum aphan ta kecho neli ta ingvui lang. Mid day meal ahan tundun longle pin lang lasi pini abang nangtundun lo de. Oh. Ahut an pahin chom ahut la. Lason ahut, osomar aphan an pahin chom ahut laso apot. Oh, laso apot. Oh, nangtum ta chothu de. Oh, nangli men ason ne? Oh, neli men Sangmir Beypi pu. Oh. Ante kopilo sorkar aphan kepuji ke? Oh, sorkar aphan kachoningriji ke lapulo jo. Mane, high school ta ladak batai nerkep lo ingnar ketong tang he. Ahut pe nangrap le he, nangrap le pu ke kali he. Sitame non dhuta nangrap te pu jalo, nelitum ta la paghor abang aphan sitame he nangrap te pulo, anke la boundary wall sitame nangpi asonte pulo school aphan. Mane boundary wall abang. Nangchoningri dam abang ke lapulo. Lasi anke langroi pen ta tebok ik het, anke non dhu alang the ta penang an inglem ik detlo mati. Lasi ladak ta hapu ihi, nangtengpi asonte pulo. Lapu nata lasi choningrilo. Sorkar atum aphan. Alanglitum sitame nangthanlo tangte dak pradhan hikok pen le ilitum head sir pen le lamthe si chingki dam na. Vangnon, vangnon cameraman. Ladak abang ke, lang tengki lo, school along lang tengki lo, labang ke hand wash, toilet, boys toilet lo. Lapen lapu abang ke girls, pu ke girls toilet. To, tuli re nang lapu ke. Oh. Lake Nipun Bharat lo, Foundation Literacy and Numeracy, FLN. Di, labang ke neli block pensi kaselam lo labangso building ke. Vangnon cameraman. Oh. Respect your teachers because he's like your father. Kalang lo, ilitum ke osomar ke di amahang pathekdet aphi osomar isi arta lo pulote ilitum ke school hemsi admission bidunpo, hadaksi padunpo pulote next ke alanglitum lo, ipo pai ke di. La, bang na. Oh, ha, gate bang da cute o jo. Bang na cameraman, ME school a-gate lo. School environment ke langmesen, dak ke la Jonogono pine dak assembly pine te dak la flag ketar adim lo. Morning assembly এইটো। Oh, সেইটো morning assembly ন? Oh, আচ্ছা, ঠিক আছে, oh. Oh, মই ন cameraman? Lake school bell lo. Ako teng lang. Oh, এইটো student-এ বনাইছে? Oh, lake art langmepik lo lang tha cameraman jo. Kardom. Ke art langmepik lo. La pinso so pen arloso so mask ta chelogai lo. Happy Teachers Day. Isi love symbol selam lo. Respected to our teachers. Di, langme-o lo. Lalo. Classroom paklang nang vang no. Vang, vang. Hello guys. Oh. Lahai ko-an a-class lo? Seven. Seven. What is your name? My name is Jyoti Phangchopi. Okay. What is your favorite subject? Subject, science. And who is the top student from your class? My Gita Sharma. Oh, Gita ma. Oh, Gita ke? Oh, kado dari sana ta? Let me introduce to Miss Gita, alangli ke topper lo, topper of this class, no? Kopi pilo favorite subject ke? Maths and English. Wow. Mo thelo te pilo manpo? Doctor. Oh, kado dari sana ta? Dak pen ko-an helo lang nangli rong ke? Helo chot la. Helo chot la. Apo pai men? Nepo men ke Lokhiram Singnar, nepei men ke Kareng Rongpipi. Ante korte bang ko-an lo? Bang kethom. Okay. Alangliphan edi, non ke dai class 7 lo mati, 8, 9, 10 di. After 8, 9, 10 alangli ke doctor si manji ta ho, lasi ilitum Karbi Anglong Live pen sitame alangli charli along jongsi mo kesung keboi pine do pulote nelitum nangchethan, nelitum ta nangcherapdunpo dei. Wishing you all the best for the future. Kado dari char tha. Age second topper malo, boys, second topper malo. Boys angbong ke malo. Boys, kolo. Stand up. Are wah, kado dari char tha. Kono? Oh, mau. Kono? Nangmen koson lo? Jerson Rongpi. Jerson Rongpi. Pilo nang favorite subject ke? English. English. Ante nang mo thelo te pilo manji? Singer. Singer. Oh, singer also a very, langdamlo pulote professional jongsi man ingtung pulote itum ke Karbi Anglong Bijoy Lekthe di, ana si ke jume di, lapen ke itum Indian ke Bollywood along ke Arijit Singh. To nang ahin pen le ka student atum aphan lun parjuno. Pi alun lo parjuji to. To. Karbi Anglong. Oh, chalo, gao. Gao. Chalo. Gao. One, two, three, go. Bar lavang bar bar sampri angtang keso ruve nangjanglepo. Jong hele sele, jong he chupong rai tame hai bai jokjelo. Nimso pimar atum sok-e chili kiphu ta nanghangjolepo. Jaho langtha inglit kaphere kekat ali do rasak vangvang tanglo. Ne hai kebai adung along kangjar volong kom lokbong. Ne hai kebai adung along kangjar volong kom lokbong. Jumepiklo. Chalo, Assamese, Assamese, come here, come here. Assamese, one Assamese song. গোৱা। এই, এইফালে আহা। তুমি কিয় গৈ আছা? হয়, গোৱা। Assamese, come on. দুচকুতে কিনো যাদু আছে মায়া মায়া। হয়, হায় ৰে, হায় ৰে, হায় ৰে, মাৰে নীলা। মোক নগা জাতিলৈ। হায় ৰে, হায় ৰে, হায় ৰে, মাৰে নীলা। মোক নগা জাতিলৈ। চুইটি চুইটি হাঁহি দিয়ে কিনো কয় ৰৈ ৰৈ। Hello, hello, hello বুলি মাতিলো চকুতে চকু থৈ। Hello, hello, hello বুলি মাতিলো চকুতে চকু থৈ। সঁচাকে বহুত বহুত ধুনীয়াকে গাইছে ছাৰ, বহুত ধুনীয়াকে গাইছে। আপোনালোকে অকণমান তেওঁক মানে হেৰি কৰিব, অলপ জোৰ দিব। আপোনালোকৰ স্কুলৰ চান মান চব তেওঁ বহুত ধুনীয়া গাইছে। কাৰণ কেনেকুৱা হাই লেভেল গাব লাগে, কেনেকুৱা হাই নোট গাব লাগে, তেওঁৰ পূৰা কণ্ট্ৰল আছে। কিন্তু ভইচ কোৱালিটিটো বহুত ভাল। সি বহুত ডাঙৰ, মানে ডাঙৰ ছিংগাৰ হ'ব। হয় ছাৰ, আমাৰ প্ৰধান শিক্ষক, তেখেতে স্কুলৰ বিষয়ে অকণমান কওক, কেনেকুৱা লাগিছে ষ্টুডেণ্ট? অফিচত গাই লওঁ। অফিচত গাব। আৰু কোনোবা আছে? কোনোবা গাব? ছোৱালী ফালৰ পৰা কোনোবা গাব? নাগাব? গাব না নাগাব? নাগাব? Okay, thank you guys. আৰু পঢ়া শুনা অলপ মন দিবি দেই। হা, আৰু লাইফটো অলপ নিজকে পিছত ভাল হ'বৰ কাৰণে নিজকে অলপ কষ্ট এতিয়া পৰা কোৱা আছে, এতিয়া এনজয় কৰিলে পিছত কষ্ট খাব। হয়, এইটোৱে আৰু পিছত। এতিয়া যদি কষ্ট কৰিব, তেতিয়া এনজয় হ'ব। পিছত পাহাৰত খুৰী আনিবি, মদ খাবি, চব বেয়া হৈ যাব পিছত দেই। অঁ, LP section ta dolang ta, ho? Chalo. Bhai na, cameraman? Arleng, Arleng master Rongpi sang. Hala pakai bihek lang bo. LP section. অঁ। এই, এইখন কিমান ক্লাছ? Class 8. Class 8. কি পৰীক্ষা চলি আছে নেকি? নাই, নাই। অঁ, অঁ। Hello guys, sir, আহিব পাৰোঁনে? হয়। অঁ। Okay, flash light on কৰি দিয়ক। অঁ, টিপি দিয়ক। অঁ, ঠিক আছে। Who is the topper of this class? এইখন ক্লাছৰুমত আটাইতকৈ ভাল পঢ়া ল'ৰাৰ ভিতৰত কোৱা, কোনে টপাৰ কোন হয়? কি নাম তোমাৰ? My name is Rohobiam Kumar. আৰু তোমাৰ ফেভৰেট ছাবজেক্ট কোৱা? English. English. আৰু ডাঙৰ হ'লে কি হ'বা তুমি? কি হ'ম বুলি ভাবিছা তুমি? Professor, doctor, engineer নে আৰ্মি নে পুলিচ নে কি হ'ম বুলি ভাবিছা তুমি? Doctor. কিয়নো তুমি টপাৰ হয় ন, তুমি টপাৰ। আৰু টপাৰ হোৱাটো ইমান সহজ কাম নহয়, কাৰণ তুমি পঢ়া শুনাৰ ক্ষেত্ৰত তুমি এম্বিশ্যন থাকিব। কাৰণ পঢ়া শুনা এইবোৰ কিতাপ তুমি দায়িত্ব লৈছা ন, তুমি as a student, আৰু তুমি টপাৰ হৈছা গোটেই ষ্টুডেণ্টৰ ভিতৰত। গতিকে কেনেকুৱা লাগি আছে? সকলোৱে হাত চাপৰি মাৰি দিয়া টপাৰ কাৰণে। ভাল লাগিছে। ডাঙৰ হ'লে কি হ'বা? হেৰি, doctor. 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 Doctor হ'ম বুলি কৈছে, চবেই হাত চাপৰি মাৰি দিয়া। গান গাব পাৰা তুমি? গান গাব পাৰা? এক্টিং পাৰা? কি কৰিম? কি দেখাবা আমাক কোৱা? হা? অ, কিবা এটা দেখাব লাগিব। ফুটবল খেলা। অ, তেওঁ ফুটবল খেলা ভাল। গতিকে তেওঁৰ ভৱিষ্যতৰ কাৰণে আমি কামনা কৰিছোঁ যাতে তোমাৰ ড্ৰিমটো ছাকচেছ হয়। গতিকে হাত চাপৰি মাৰি দিয়া সকলোৱে। আৰু ছোৱালীৰ ভিতৰত টপাৰ কোন? ছোৱালীৰ ভিতৰত who is the topper of this among the girls? Who? তো আজা মই। কি নাম? ছাৰ? প্ৰীতি। প্ৰীতি। সকলোৱে হাত চাপৰি মাৰি দিয়া। Pilo nangmen ke? Beauty Terangpi. Terangpi. Apo men apei men? Phumen Terang. Acha, apei men? Mother's name Rohila Ingtipi. Nangtum korte bang ko-an? Korte bangkethom. Aru nang rong lo? Pungadong. Muthe lote pilo manji? Doctor, engineer, officer, pilo nurse? Doctor. Doctor. সবে হাত মাৰি আছে। অ, এইখন ক্লাছৰ পৰা দুজন ডক্টৰ দেই, সদায় ছাৰ ডক্টৰ বুলি মাতিব দেই। আৰু আমি কামনা কৰিছোঁ যাতে তেওঁৰ দি লাইফ ফিউচাৰটো আৰু ছাকচেছ হওক। গতিকে কি তুমি গান গাব পাৰা নেকি? No, sir. গান কোনে গান গাব পাৰে কোৱাচোন? কোনে গান গাব পাৰে ইয়াৰ ভিতৰত? হা? আও, আ যাও, আ যাও। হা? সি গাব পাৰে ন? অ, চলো, চলো। অ, অ। চলো, চলো। কি গাবা? কোৱা। Pi alun ko? তো, জানো না, চলো, আছামিজ, বাঙালী, হিন্দী, যি পাৰা তাকে গোৱা। চলো। কেমেৰাত চাব লাগে। কেমেৰাত চোৱা, অ। One, two, three, go. কেমেৰাত চাব লাগে। অ। One, two, three, go. One, two, three, go. To. De, wah, kuno. Kuno, to, come on. Heka baju thui dek thi. Baju na lo masa udah cholo, ta gun sida. To. One, two, three, go. কিবা এটা গান গাই দিব নোৱাৰা নেকি? তোৰ চেহেৰাটো এনেকে উঠাবলৈ নোৱাৰা, কেমেৰা বজাই আছে না। অ, গোৱা। মিছ নকৰিবি। অ, অ, গোৱা। মই গাম এতিয়া। To, de, mau. Ha? Ho? Oh, de. So, thank you so much for talking to us. আৰু ভালকে পঢ়া শুনা কৰিবা দেই, ঠিক আছে? Okay, thank you so much. সকলোৱে হাত চাপৰি মাৰি দিয়া। Okay, flash light off মই। Non ke ilitum pradhan shikkhok mate head sir pen ilitum chingki chethan padun nang. Off cheng. আহক ছাৰ। ছাৰ, আপোনাৰ অফিচতে অলপ বহু কথা পাতোঁ। এইটো আমাৰ LP standard. আমাৰ ৰংপি ছাৰ। Oh, flashlight on there, na? Good afternoon, everyone. Good afternoon, bolo. Aduh. Kami ke janglok lagi. Ang de, adung an nam de. Hello. Hello. Kami ke janglo. Osomar la-an osomar aphan ke kethan kepare pon joike kali sitame lake a foundation do. This is the foundation. স্কুলৰ আটাইতকৈ প্ৰায়ৰিটি দিব লাগে এই ক্লাছটো। কাৰণ প্লেৰ কথা হওক, এই আপোনাক ইয়াত দেখাই আছে, চাওক, ইয়াত কি কি দেখাব, চাওক। কেমেৰামেন, এফালে আহক। ইয়াত দেখাই আছে। এনেইতো আপোনাৰ LCD smart TV লাগিছিলে, কিন্তু তেওঁলোকে ইয়াতে তেওঁলোকক দেখাইছে। CAT, cat এনেকুৱা, চাওক। কাৰণ কোনোবাইতো কান্দিব, কাৰোবাৰ নাকৰ কিবা ওলাব, কাৰোবাৰ হেঙুন ওলাব, কাৰোবাৰ চুলি টানিব, কাৰোবাৰ হাগা লাগিব, মুতা লাগিব। কাৰণ এই ল'ৰা ছোৱালীবিলাকক আটাইতকৈ যদি প্ৰায়ৰিটি, কাৰণ এওঁলোকৰ ব্ৰেইনত এতিয়া ধুনীয়া ধুনীয়া কথা হওক, ধুনীয়া ধুনীয়া যিকোনো এক্সাম্পল হওক, ABCটো তেওঁলোকৰ ফাউণ্ডেশ্যন, ইয়াৰ পৰাই ফিউচাৰটো মানে শ্ল'লি প্ৰগ্ৰেছ হ'ব। গতিকে thank you everyone, সকলোৱে হাত চাপৰি মাৰি দিয়া। Harisar de moi? Okay, chalo. Jo la. La-an kelang me lang ha. এইটো আপোনাৰ ৱাল পেইণ্টিং বুলি ক'ব। বহুত ধুনীয়া পৰ্ট্ৰেট, ইমান ধুনীয়া পৰ্ট্ৰেট নহয়, এইটো চিনেৰী ইমান ধুনীয়াকৈ আৰ্ট কৰিছে। আপোনাৰ ইয়াত পিকক আছে, পিকক hedi pikok te langmepiklo, dak ke jo chiyok do, background la-an kelangme jo, lake Daigrung aroi lo, এইটো দৈগ্ৰোং নদী ন ছাৰ? এইটো দৈগ্ৰোং নদী দি ভৱিষ্যত এইটো আমাৰ ME স্কুলৰ হেৰি হ'ব ছাৰ, এইটো ৰাস্তাত পদূলি হ'ব। অ, এইটোতো দৈগ্ৰোং, অ, 2000, এইটো আপোনাৰ ৱাটাৰফল ইমান ধুনীয়া আৰু ইমান চাওক পাহাৰ, গোটেই সেউজীয়া গছ-গছনি, হা? ইয়াত কিন্তু বায়'ডাইভাৰ্চিটি, চৰাইটো আপোনাৰ ইয়াত পিককটো আছেই। এইটো আপোনাৰ বাঁহ হ'ব নেকি? অ, বাঁহ। বাঁহ হ'ব ন? এইটো বাঁহ। ইমান ধুনীয়া পেইণ্টিং কৰিছে। আৰু তলত লিখিছে 2023। 2023ৰ বেষ্ট। এই ষ্টুডেণ্টৰ নামটো জানিব বিচাৰিম, ছাৰ। ষ্টুডেণ্টৰ নামটো এইটো ভৰত, কি আছিলে? অ, মোহন। মোহন কি লিখা? আছে নেকি তেওঁ? ইয়াত নাই, নাই। ইয়াৰ পৰা গ'ল, ওলাই গ'ল। ইয়াৰ পৰা গ'ল। প্ৰমোদ হৈ গুচি গ'ল। কিন্তু বহুত ধুনীয়া পেইণ্টিং কৰিছে। এইটো ৱাল, হয়, হয়, ৱাল পেইণ্টিং। খুব ধুনীয়া পেইণ্টিং কৰিছে। গতিকে আমি তেখেতকো, তেখেতে য'তেই নাথাকক, গতিকে প্ৰফেচনেলি তেওঁ যদি আৰ্ট ৱৰ্কটো যদি প্ৰফেচনেল লয়, তেওঁ কিন্তু তেওঁ বহুত দূৰলৈকে যাব। গতিকে এইখন তেওঁৰ স্মৃতি, এইখন মেমৰি তেওঁ থৈ যোৱাৰ কাৰণে এইখন স্কুলৰ প্লাছ আমাৰ কাৰ্বি আংলং লাইভ ফালৰ পৰা অশেষ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Thank you. আপোনালোকৰ আজি অকস্মাতে উপস্থিতি কাৰ্বি আংলং Live. লাইভৰ আমাৰ কৰ্মকৰ্তাসকল, আপোনাৰ নামটো আমি বিশেষকৈ নাজানো। আমাৰ তেৰাং ছাৰ, তেৰণ ছাৰ আৰু ইংতি। ইংতি ডাঙৰীয়া। কেমেৰা পাৰ্চন ইংতি ডাঙৰীয়া আমাৰ মাজত উপস্থিত হৈছে। আমাৰ এটা সৌভাগ্য দিন আজি। আমাৰ আজি বহুদিনৰ মূৰত টকলাংচু ৰামচিনা এম ই স্কুলে কাৰ্বি আংলং লাইভৰ আমাৰ সাংবাদিকদ্বয়ক আমি লগ পাইছোঁ। আমি নথৈ সুখী হৈছোঁ। আমাৰ মূল উদ্দেশ্য আছিলে আমাৰ বিদ্যালয়ৰ দাঁতি কাষতে লাগি থকা নামবৰদৈগুং এখন নদী, যিখন নদীয়ে খহনীয়াই আমাৰ স্কুলখনলৈ তথা আমাৰ স্থানীয় বসতি প্ৰধান অঞ্চলটোলৈ আপোনাৰ ভাবুকি সৃষ্টি কৰিছে। সেই ভাবুকি সৃষ্টি কৰাৰ পৰিপ্ৰেক্ষিতত আমি চৰকাৰক অৱগত কৰিবৰ কাৰণে বিচাৰি আছিলোঁ। তেনেস্থলত তেখেতসকল আহি আমাৰ মাজত উপস্থিত হৈছে। আমি তেখেতসকলক কি মৰম যাচিম, তাৰ আমি কোনো দিশ পোৱা নাই। তথাপিতো আমাৰ মাজত আমি আমাৰ অন্তৰৰ পৰা আপোনালোক দুয়োজনকে কাৰ্বি পহু আদৰণি জনাব বিচাৰিছোঁ। এই আদৰণি আমাৰ হেডমাষ্টৰ হেমকান্ত হাজৰিকাদেৱক মই অনুৰোধ কৰিম, আমাৰ অতিথিদ্বয়ক সুন্দৰকৈ কাৰ্বি পহুৱে আদৰণি জনাবৰ বাবে আহ্বান জনাইছোঁ। Thank you so much. ইংতি ছাৰক, এতিয়া ইংতি ছাৰক এখন পহুৱে, কাৰ্বি পহুৱে আদৰণি জনাওক। Thank you. এতিয়া আমি অফিচ ৰুমত আহিছোঁ, আপোনাৰ ৰাংচিনা M E school, টকৌলাংচু ৰাংচিনা M E school. আমাৰ লগত প্ৰধান শিক্ষক আছে। তেওঁলোকে যথেষ্ট এইখন স্কুলৰ কাৰণে, তেওঁলোকে আৰু এই অঞ্চলৰ কাৰণে, আৰু বিশেষকৈ আমাৰ পিছপৰা এই অঞ্চলটোৰ কাৰণে, বিশেষকৈ কাৰণ ইয়াত আপোনাৰ গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্ট আৰু কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট বৰ্ডাৰ হয়, আৰু এই বৰ্ডাৰটো সমস্যাটো আছেই বাৰু, তথাপিও স্কুলৰ সমস্যাৰ কথাখিনি আমি ছাৰৰ পৰা বিতংকভাৱে জনাবৰ বাবে মই অনুৰোধ জনাইছোঁ। হয়। নমস্কাৰ। মানে আমাৰ এই অঞ্চলটোত উচ্চ শিক্ষা অনুষ্ঠান বুলি ক'বলৈ একোৱেই নাছিলে। 1991ত আমি ইয়াত স্কুলখন ৰাইজৰ সহযোগত প্ৰতিষ্ঠা কৰিলোঁ হওক। তাৰ পাছতে ইয়াত গতানুগতিক চলি আছে। 2023-24 বৰ্ষত আমাৰ স্কুলখন এমালগেট হ'ল, LP with ME। তো তাৰপিছত এতিয়া আমাৰ ক্লাছবিলাক চলি আছে, কিন্তু আমাৰ ইয়াত বিশেষত এই নদীখনে যিটো আমাক মানে ত্ৰাসৰ সৃষ্টি কৰিছে, বিগত 2020-21ত এবাৰ তেনেকুৱা গৰাখহনীয়া হৈছিলে, তাৰপাছত তাত অকণমান তেনেকৈ বান্ধ দিলে, সেই অকণমান দিলে, বেছি বান্ধ নিদিলে, সিমানকণ দিয়াৰ পিছত আকৌ এতিয়া এইফালে খহাবলৈ লৈছে। তো আপোনালোকেতো নিজেই জেগাটো চাই আহিছে। তো আৰু ইয়াৰ পৰা আমাৰ বিদ্যালয়খনৰ পৰা এতিয়া নদীখনৰ দূৰত্ব কেৱল মাত্ৰ 20 মিটাৰমানহে হ'ব, তাতকৈও কমহে হ'ব পাৰে চাগে, মই এপ্ৰক্সিমেটটোহে কৈছোঁ। তো তাৰ কাৰণে আমাৰ স্কুলখনৰ প্ৰতি ভাবুকি আহিছে, অঞ্চলটোৰ প্ৰতি ভাবুকি আহিছে। প্লাছ আমাৰ ষ্টুডেণ্টবিলাক যেতিয়া ৰিকেশ্যন হয়, এজন শিক্ষকে গৈ পেলাই তাত ৰখি থাকিব লাগে, ইমানেই থিয় কৰা। সেইকাৰণে ৰিকেশ্যনৰ সময়ত যেতিয়া আমিতো এনেই ক্লাছ আৱাৰ্ছত একো দিগদাৰ নাই, চব ছাৰবিলাক ক্লাছৰুমত থাকে, তেতিয়া একো প্ৰব্লেম নাই। যেতিয়া ৰিকেশ্যন হয়, খানা পিনা খোৱাৰ পিছত দুই এটা ল'ৰা ছোৱালী বাহিৰলৈ ওলাই যায়, কিছুমান ল'ৰা ছোৱালীবিলাকক আমাৰ কোনোবা এজন নহয় এজন শিক্ষক গৈ পেলাই তাত গৈ ৰৈ থাকিব লাগে, এছা এডাল লৈ পেলাই, কিজানি নদীত কোনোবাই ঠেলা মাৰি দিব, কেনেবাকৈ পৰি যাব, আকৌ গোটেই ৰেছপনচিবিলিটিটো আমাৰ কাৰণে আহি যাব। সেইবিলাক চিন্তাই আমাক মানে যথেষ্ট ব্যতিব্যস্ত কৰি ৰাখিছে। পঢ়াৰ উপৰিও বাকীবিলাক সমস্যাই আমাক বহুত মানে কষ্ট দি আছে। সেইকাৰণে অনতিপলমে আপোনালোকৰ যোগেদি জনাব বিচাৰিছোঁ, ঊৰ্ধ্বতম কৰ্তৃপক্ষই যাতে এই গৰাখহনীয়াটো প্ৰটেকশ্যনৰ কিবা এটা ব্যৱস্থা লয় আৰু স্কুলখন বা আমাৰ অঞ্চলটোৰ এইটোৱে এটা ৰাস্তা আৰু ৰাস্তাটোৰ কাৰণে এতিয়া ৰাস্তা আৰু নদীখনৰ গৰা লাগি আছে আৰু যদি খুব বেছি ধৰি লওক দুই চপৰা মাটি খহাই দিয়ে, তেতিয়া ৰাস্তাটো ব্লক হৈ যাব, তেতিয়া কেনি অহা যোৱা কৰিব? ইয়াৰ পৰা নাই কমেও 14-15খনমান গাঁও আছে। এই গাঁওবিলাকৰ যাতায়াতৰ একমাত্ৰ পথ এইটোৱেই। আৰু আমাৰ এই বিদ্যালয়খনত বাৰে বাৰেতো হাতীয়ে অনিষ্ট কৰিছে, সেইটো আমাৰ কোনো হাতীও এডমিশ্যন লৈছে মানে। হাতীয়েও আমাক এভিকশ্যন দি থাকিছে মাজে মাজে। কিন্তু কথা হৈছে কি, এই ইয়াৰ পৰা আমাক কৰ্তৃপক্ষই দিছে, অৱশ্যে ফাণ্ড দিছে, কিন্তু আমি বহুত দিনৰ পৰা এটা কথাই কৈ আছিলোঁ যে আমাক বাউণ্ডেৰী ৱালটো লাগে। বাউণ্ডেৰী ৱালটোৱে আচল নিৰাপদ বুলি নহয়, কিন্তু অলপমান হ'লেওতো ছেভ হ'ব। সেইকাৰণে আমি বাউণ্ডেৰী ৱালৰ কাৰণে বহুতবাৰ আমি যোগাযোগ কৰিছোঁ, আমি ঊৰ্ধ্বতম কৰ্তৃপক্ষত গৈছোঁ, কাউন্সিলতো গৈছোঁ, আৰু ডিপাৰ্টমেণ্টেলিও আমি যোগাযোগ কৰি আছোঁ, কিন্তু আমাৰ ক'ত গাঁঠিটো লাগি আছে আমি একো বুজি পোৱা নাই। আমাৰ হ'ব হ'ব কৈ থাকে, কিন্তু আজিলৈকে আমি তাৰ একো সদুত্তৰ পোৱা নাই। সেইকাৰণে সেই কথাষাৰো আপোনালোকক জনালোঁ। আৰু আমাৰ বিদ্যালয়ৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰী এতিয়া 200 প্লাছ, সেইটো আমাৰ ISIও জানে। আমাৰ ডিফুত আজিকালিতো একো দিগদাৰী নাই, আপোনাৰ এপছটো মাৰি দিলে চব ওলাই যায়। আমাৰ আজি 171 এটেণ্ডেঞ্চ, MDM আমি আজি 171, আমাৰ এপ্ৰক্সিমেট 150, 130 ইমানটো থাকে। তো কথা হ'ল কি, আমাৰ ক্লাছৰুমো বহুত শ্বৰ্ট, ষ্টাফ বহুত কম। মানে যোৱা 2024 চনৰ 31 মে'ত আমাৰ প্ৰধান শিক্ষক তেখেত ৰিটায়াৰ্ড হ'ল। তাৰ পাছত আমি বহুত অনুনয় বিনয় কৰি আছোঁ যে আমাক শিক্ষক এজন দিয়ক, শিক্ষকৰ অভাৱ। আমাৰ নটা ক্লাছ, শিক্ষক হ'ল সাতজন। আমি বহুত কষ্ট পাই আছোঁ। সেইকাৰণে আপোনালোকৰ যোগেদি আমি এইটো জনাব বিচাৰিছোঁ। আমি কৰ্তৃপক্ষকো জনাই আছোঁ, তেওঁলোকে এই বস্তুটো মনিটৰিং কৰি আছে। আমাক হ'ব হ'ব বুলিয়ে কৈ আছে অৱশ্যে, কিন্তু কেতিয়া হ'ব, যাতে আপোনালোকে অকণমান খৰতকীয়া কৰে। আৰু মানে মই ইমানকেহে ক'লোঁ আৰু। আৰু হাইস্কুলৰ কথাটো অকণমান? হাইস্কুলৰ কাৰণে আমাক প্ৰপ'জেল বিচাৰিছিলে, আমি গৈ পেলাই দিলোঁ। কিন্তু আমাক যোৱা বছৰে আমাক তেওঁলোকে অৰেলি কৈছিলে, আপোনালোকে স্কুলখন খোলক। কিন্তু স্কুলখন খুলিলেতো নহ'ব, আমাক ষ্টাফ লাগিব। আমাৰ এনেই ME আৰু LPৰ কাৰণে ষ্টাফ নাই, সেইকাৰণে আমি খুলিব নোৱাৰিলোঁ। কিন্তু বিগত বৰ্ষত আমাৰ ইয়াৰ পৰা 24 ষ্টুডেণ্ট ওলাই গৈছে, পাছ আউট হৈ গৈছে। কিন্তু আমাৰ যদি সেই সমস্যাবিলাক দূৰ কৰি দিয়ে, হাইস্কুলখন আমাৰ ইয়াত একেবাৰে দৰকাৰ। মই কৈছোঁ নহয়, drop out student, drop out ষ্টুডেণ্টে আমাৰ ইয়াত বহুত অশান্তি কৰিছে। কেলে, আমি ইয়াত এতিয়া ক্লাছ কৰি থাকোঁ, কিছুমান ল'ৰা ছোৱালী স্কুল এৰি দিলে, তেওঁলোকে দুমাহ গ'ল, তিনিমাহ গ'ল, ছমাহ গ'ল, তাৰপিছত স্কুল এৰি দিলে। তাহাঁতি আহি পেলাই এই নদী কিনাৰত ৰখি দিয়ে, আমাৰ ষ্টুডেণ্টবিলাকৰ কাৰণে হাম্পাৰ হয়। সেইটো এটা ডাঙৰ বেমাৰ, কিন্তু সেইটো কাৰ্বি আংলঙত বহুত ডাঙৰ বেমাৰ। Drop high school distance বেছি কাৰণে কাৰোবাৰ ঘৰত থয়, দুমাহ তিনিমাহ পঢ়িবলৈ যায়, তাৰ পৰা মিছবিহেভ পায় নে কি পায় আমি নাজানো, আকৌ স্কুল এৰি ঘৰলৈ গুচি আহে। আৰু ইয়াৰ পৰা 17 kilometre, 17 kilometre Chokihola higher secondary, 12 kilometre কৈলাং মাৰুতি আলংৰূপা। গভৰ্ণমেণ্টৰ একৰ্ডিং টু ল' মতেতো 8 কিলোমিটাৰ, 6 কিলোমিটাৰ, 5 কিলোমিটাৰতে এখন স্কুল পায়, কিন্তু সেই হিচাপতো আমি পাওঁ, কিন্তু আমি এতিয়ালৈকে পোৱা নাই। কিন্তু সেইটো যদি আমি পাওঁ, তেতিয়া আমাৰ অন্ততঃ এই বৃহত্তৰ অঞ্চলটোৰ বহুত উপকাৰ হ'ব। আৰু বহুত টেলেণ্টেড ষ্টুডেণ্ট আছে, এহেঁতি হায়াৰ ষ্টাডিৰ কাৰণে বেলেগ জেগা বিচাৰি নাপায়, সিহঁতি আকৌ আহি পেলাই মানে ঘৰুৱা কামত হাজিৰা বা কিবা কিবি কৰিবলৈ ব্যস্ত হ'বলগীয়া হৈ যায়। সেইকাৰণে আপোনালোকৰ যোগেদি আমি এইটো বিষয়ে আপোনালোকক অৱগত কৰিছোঁ। আপোনালোকেও ঊৰ্ধ্বতম কৰ্তৃপক্ষক জনাব, যাতে আমাৰ এই অঞ্চলটো, বিশেষকৈ এতিয়া আপুনি ক্লাছ 8ৰ যিজন আপোনাৰ ৰহবিয়ম কুমাৰ বুলি পালে, এইখন যদিও আমাৰ কাৰ্বি আংলং বৰ্ডাৰ স্কুল, আমাৰ গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্টৰ ষ্টুডেণ্ট আহে, তেওঁ কুমাৰ, তেওঁলোকো আমাৰ আদিবাসী ষ্টুডেণ্টো আহি পেলাই আমাৰ ইয়াত পঢ়ে। আমাৰ ভাল কোঅপাৰেশ্যন এটা হৈ আছে, সেইকাৰণে আমাৰ আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিংটোও ভাল। সেইকাৰণে ইয়াত বৰ্ডাৰ এৰিয়াটোত মুঠতে আমাক এখন হাইস্কুলখন দিব লাগে, বিল্ডিং দিব লাগে। আৰু আমাৰ ঘৰৰ, আপুনিতো চব দেখিলে, আপোনালোকক ক'বলৈ দৰকাৰেই নাই, আমাৰ বহুত সমস্যাত আমি পৰি আছোঁ। ইমানকে ক'লোঁ। Jo, vangno Karbi Anglong Live cameraman. Lapu abang ke la Daigrum aroi lo. Lasi la Daigrum aroi laso tovar kangrai ajoine si, jo langtha pu. Jo aphrang atovar hu ladak lo jo, cameraman. Ho lahelo aphrang atovar ke. La aphrang atovar lo hu lake. Same non ke jo, aningkanvang kangrai, kangrai, kangrai ajoine si ladak ke la school student atum ta, cameraman punang. Lasi ladak student atum ta isi kephere abang lalo. Athema school ta boundary wall ave. Pulote alanglitum la midday meal pidet aphi school atum la break time ahut, jasemet teacher inut ke kaita daksi arjap nangverlo, ladaksi. Athema osomar atum dak nangjuipo mo, mami jongsi kluchok pulote malo laso responsible enpo. Dei, আমি সদায় এক্সিডেণ্টটোৱে বাট চাওঁ, তেনেকুৱা হৈছে। যদি, কাৰণ break time সময়ত আপোনালোকে সদায় এজন টিচাৰ ইয়াত থিয় হ'ব লাগে, কাৰণ ষ্টুডেণ্টবিলাকে চাওক ইমান ডেঞ্জাৰ জ'ন, চাওক ইমান ডেঞ্জাৰ জ'ন, কেনেবাকৈ যদি পিছলি পৰি গ'লে একদম ডাইৰেক্ট গৈ নদীত যাব। গতিকে ছাৰ, ইয়াৰ বিষয়ে অকণমান কওক। আমাৰ মানে নামবৰ দৈগুং যিখন আমাৰ টকলাংচু ৰাংচিনা এম ই স্কুলৰ কাষেদি বৈ গৈছে, আজি কেইবছৰমানৰ আগৰ পৰা আমাৰ বিদ্যালয়ৰ ছাইডটোত খহনীয়া উপক্ৰম হৈছে। বিগত 2020-21 চনত খহনীয়াটো তেতিয়াৰ পৰা আৰম্ভ হৈছে। বিদ্যালয়ৰ লগতে স্থানীয় বসতি প্ৰধান অঞ্চললৈ ভাবুকি সৃষ্টি হৈছে। আৰু আমাৰ বিদ্যালয়খনৰ প্ৰধান বিষয় হৈ আহিছে যে যিকোনো এটা ঘটনা ঘটাৰ পাছতহে মানুহবিলাক সচেতন হয়। গতিকে আমাৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীবিলাকে নদীৰ কাষলৈ গুচি আহে, মানে লেজাৰ টাইমত। লেজাৰ টাইমত মানে ক'ব নোৱাৰাকৈ গুচি আহে। সেইকাৰণে আমি বিদ্যালয়ৰ কোনোবা এজন শিক্ষক নদীৰ কিনাৰত ৰৈ থাকিব লাগে। এতিয়া কথা হ'ল কি, সকলো সময়তেতো শিক্ষকে কিবা কিবি নিজৰ ডিউটিটো বিজি হৈ থাকে, ক্লাছ কৰাৰ ক্ষেত্ৰত, class preparation, TLM, আপোনাৰ বিভিন্ন লেচন প্লেন, এনেকুৱা দিশবিলাকত বিজি হৈ থাকে। অদূৰ ভৱিষ্যতে যে কিবা এটা ঘটনা নঘটিব, আমি মানে আশংকা প্ৰকাশ কৰিছোঁ। ঘটনাটো ঘটি যোৱাৰ পাছত তো আমি কাৰোবাক কৈ কিবা কৰি লাভ নাই। গতিকে আগতীয়াকৈ আমি আপোনালোকৰ যোগেদি বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষ তথা চৰকাৰক আহ্বান জনাইছোঁ, ইয়াৰ এটা স্থায়ী আশু সমাধান কৰি আমাৰ টকলাংচু ৰামচিনা এম ই স্কুলৰ বিদ্যালয়খনৰ এটা সুৰক্ষা প্ৰদান কৰক, লগতে বিদ্যালয়খনৰ দাঁতিকাষৰীয়া বসতি প্ৰধান ৰাইজৰো এটা সুনিশ্চিত আপোনাক সুৰক্ষা প্ৰদান কৰিবৰ বাবে আহ্বান জনাইছোঁ। La alangli sir seme nangthanlo, langtha jo lapu na cameraman nangpaklangpo. Jo langtha. Jo laso osomar ke laso tovar pensi up down lo. Laso tovar pensi alanglitum ke up down lo. Laso tovar pensi, laso tovar la, osomar atum on, laso tovar pensi latum up down lo. Pulote laso tovar alongsi latum ke kijui pensi vangji. Anke school leisure time lo pulote laso osomar ke lapu-an nangjuidet titi mo by chance krepphit lo pulote ba chingdoi kechelem ho chingdoiphit pulote mo malo risk enpo. Lasi non alanglitum teacher atum seme laso akesung alam aputhak nangthanlo. Tangte ilitum la alanglitum osomar atum kedam kevang aputhak asap video enlo na. চব এনেকা হৈ দিয়ক নেকি? অলপ এনেকা কৰি দিয়ক, ৰেইনব' টাইপ হৈ দিয়ক নেকি? হাত দাঙি লওক। Save our road! Save our village! Save our life! Save our school! Save our road! Save our village! Save our life! Save our school! Save our road! Save our village! Save our life! Back to your school. Go. Line by line. Discipline.